Mising régam, Techno Pegu channel lok takam régam kumpasrong. Hai, ngo raspé silo noluk kéralo pakou lékoda video abang ko bonaitakkung printer repairing or bikhoy loi. Sé printer sé Xerox yemílo, asé gérak, print out gom asé gérak. Ngo bím reset o marilu, odokké bím aro clean o korilu, head clean o korilu system ot goi. Tothapiyo bíkké as génam dé yokmang, émkunamé, supak bím siyekung. Odokké no jodi dukan no jodi mokumílo ba customer care jodi moran kumílo dé kaméré porirak, émkunamé ngo bím agé kulijak kégula kapé moyégoji, nolum kamoyé, odokké supak gela léngkan dé kapé lendakji, édémpé kamoyé, odokké takam régam ngo kumparong, odokké ngo video sém kalak sumílo nolu like bilang, channel dém subscribe bilang, ajon arum lopé share kamonsunamé ajjouko sé mitpansuyoka, Xerox kori nolum léngkan dé kai kapolai. Supak ngo color pé nérendung, kangkílai. Yulena pomoto. Sé lenkaong, aro zoom gela pé ngo dekhai birung katoka. Sé komsin kangkabla ma photo pé, dumudda pé mindo ko blend sé sadi kat, pa kato. Eko black and white to ekdom dhoribo nuware. Odokké supak ngo kuli popé. Kuli gela kapolai kapiyaji. Sé scanner part sém lapak popo nampire. Scanner part dém lapak dém pura সাৱধান মানে উঠাবলগীয়া হয়, by chance চালালকে ইৰাক লগে লগে এইটো reject হে হৈ যাব। কিউকি বস্তুটো, যিটো ফিটা কানেক্টৰ যিহেতু আজাক দাগ লাগি গম বেয়া হৈ যায়, বহুত সাৱধানত কৰিবলগীয়া হয়। To odokké bím sémpé omanopé satsukpénamé, satsuk gela, bas sémpé satsukto. Odokké supak ako ngolu main problem dé head dé aimangai. Jihetu color tiling nané dém head ém do. Gotike bím ngolu first ot sabologীয়া হৈছে। First ot bím mosei popéna. Kapolai. Sémpé kuli popé. Sé sémpé part part pé kuli péna pire. Sé noli sok tayé so plastic sémpé agot pé lasok péna. Plastic sém lasok gela pé odokké pipe cleaner asa sok lasok péna. Odokké sé switch akdung, switch dém aro pet kap mile, লাহেকৈ উঠি আহিব, আৰামছে উঠি আহিব। Sémpé lasok. Sémpé lasok am tobong. Sémpé lasok am gela, ako nut tinta godung, tinta nut dém kuli péna. Kuli tobong, sémpé. Kuli gela, ire ako, inse sok dungko agora sé, plastic sém, safeguard ngo no. Bímpak lapak popéna pira, bím kap lapak yéné dém katok. Sé bíkké lock akdung, lock dém níngal gela tolo sosa lukpénamé, tetiyapé আৰামছে উঠি আহিব। Ékumamílo no daggom bík lenmayé. ইমান hard আছে। Sémpé duta side dokké bokkai gela, odokké nilgao gela, lock dém par kore mane kangkano bisai. Katok, sémpé lasa pénamé, iye. Kangkito. Ire, sémpé lasa pén bíkké lock dung, lock dém kai péna. Odokké supak ako sé head sok nut kuli sém kuli popé, tinta kori ura, tinta dém kuli gela, odokké ako bím head dém kap lasa pénamé, pak nolu kangkap lala to. Idok sémpé ngolu lenmayé, aima piyé. Sé agotpé sé connector sém lapak polang pita sé. Head-dopé connect hoi, dum lapak polang paspé. Lapak gela, not kídídém kullam gela, dum lasa tona. So sémpé, jodi sémpé jurpé soraggom lenmayé, besi jur dile beya hoi jabo goi. Aru ngolu keyboard side aru sémpé sepgap gela lasa tona. Sé head dé, ségéi bong aimané ré, rong, jikunu xerox dagdo, ba print out dagdo, color tillíkné dugéi bong. Odokké sé, supak ngolu head dém keneke saf korim. Édém saf napé ngolu ei saline binan pipe lok atong ako lagidak. Maximum 2 inchi, 3 inchi teneke. Odokké ngokké ajon nokké Epson printer ko dongai bokké aimané ko. Sé noli dokki, noli dok, siyahi dok, jitu kaida noli dok mo atong aksak. Maximum 2 inchi man hobo, 2, 3 inchi man. Édém langgela ngo su kam dé mina. Odokké takam rakam aipé katíla dutoka, odokké ngok video sém kalík somolo like bilang, channel dém subscribe bilang, ajon aron lopé share kam ajana majja kusi miyoka, odokké sé kato, sé kapé ngok clean iroji, sé kisumane asi kokki pura kintu ngo asém língma. Odokké asém mura língma. Ngo direct kali pé okkaidém syringe dém émpé sosata. Sosanggela líkdo. Pressure dém bimílo. Jetia bí duli makoti dunggom, jambol dunggom, itu pagla gusi jabo. So kato. Édémpé mutpur saitangko color dung, saitaro mane duibar duibar ko murlang. Odokké fitting líklangku. Émpé odok aimílo, aika aima amílo, kinna cartridge dém annom líkupéna, change péna onna kinsula. Odokké takam rakamé nolu katíla dutoka, ngo kapiroji kanggaptok. Nolu video mém skip la kayoka, video mém skip la kamílo nolu bujikumayé. Bihekke computer solainé ngok ajon bondhu buro buro mang kídarém ngo luparung. Nolupak printer use né taniyé. Gotike nischoi émpin problem nolukké lékomang léga ayépé nolu kala toka kapiroji ngo. Odokké bím ngo mutputakbong. Odokké aru eta kotha je, gain kuki titputak do, kalang majosso édílosin anguli poribo lagimang ba gain dépé poribo lagimang. Sémpé side side olop letera rumílo titpula aibo, kintu majot dok bhuloteo tat touch koribo nuware. Édém touch na mane beya hoi jabo. Photo xerox aimayé, ajgeyé. Gotike ngopak hat diya nai, ngopak teneke hat dibo nalage. Odokké supak ngo muputakbong, ako fitting ibong kato. Kapé ngo fitting dungkuji katoka. Agodo kapé kapé dungaji, édémaropé fitting kubi lagiyé. Iyat eku gorbor koribo nuware. Okaike mistake mílo aima piyé, gotike lagile time lagok, te kangkanpé inamdém ipénam. gído, idopé tak head dém gíyé. Gotike so ngo akou édém gíyékubo. Head dok safeguard gai, lapanam katagai. Public dém kato. Idémpak so color dém milai gela, etang etapé líkkup lage. Émpé jaise líktom nohobo. Black dém black kopé color dém, kai dém, ki koi, red dém red kopé. Édémpé, eitu black. Eitu YMC, tinta color, charita color ase. Charita color dém bíkké bíkké color dém líkkupanama. Supak ngo charita color ém líktakkubong, fitting hoi gol. Akou tayengké plastic dém líkpanama. Odokké tayedok safeguard ém líkkupanama. Émpé safeguard ém líkyékula. So akou ngo nut dém élíkpoyékung. Émpé nut dém élíkkupanama. Élíkyékula yam akou so scanner dém ngo líkyékung. Akou dok kapdungaji édém arpé líkkup lagiyé. Líkdak do ajjak sabdan ipanama, jate alak lokké yullen mílo, ajjak dak boigombo aima bipakdak. Eitu karone aipé sabdan ipanam pidak. Odokké kapé nolu réngamé ngok video sém karoson. Ngok video sém nolu kalak sémílo like bilang, channel dém subscribe bilang, ajon arum lopé share kamon supanam ajar mitpansuyoka réngam. Odokké supak sin ngo ingam mada, ngo ekdom A to Z fitting ém gekula, odok akou xerox kal kayé, color pé black pé xerox kal bila, noluk sokur samne ngo dekam, kapé lenyékuji kangkílapé, nolu katíla dutok, ngopak supak fitting ém mada, fitting ém gekul ngo nichoi nolum akou lékoda léngkan biyékung, kapé idungkuji machine sé. Odokké aru eta kotha, sé printer sok company dok aminé Epson. Odokké bík model L210. Ngo bím latagai apunar, machine sokké boyok maximum 10 bosor sariman kika abong. Odokké 6-7 mah do ekbar ko, 6-7 bosor do ekbar ko cartridge aima pika annom líkkakung. Akou so idung akou idung ngo nije bonaloge. Katok noluk sokur samne ngo kam to kori asu. Etiya supak ngo xerox kal kabiyé color pé aru black pen pé xerox kal kabiyé, nolu appíng aipé katoka. Takam réngamé. Odokké ngo video sém kalak sémílo nolu like bilang, channel dém subscribe bilang, ajon arum lopé share kamatano aja kosin mitpansuyoka. Nolu ayatel lumílo aru idogyang sémpé aina aina video ngo motíla duwe, nolu kabék til. Idogyang aina aina video kanam lagapé channel dém subscribe latok. Odokké supak ngo machine sém on kal kadung. On pomotok. Odokké on gíkula ngo xerox kala léngkan biyékung. Odokké so katok supak, black and white xerox kal kadung, ekdom dhuniyake ulaise. Angto angkane. Odokké akou color pé léko líkkilai. So color pé líktung. Odokké sé video sém ngom, kam sém illurak do ngom, video sém tobinere manggasunam Ritu Kardo bí, ngoluk Mising somaj lok bí pa eta jonopriyo hilpi ko. Ritu Kardo okolai duragom sina no kal duragom sina. Ngok torof pora bohut bohut thank you. Katok color pé ekdom dhuniyake ulaise, anu dokkaram pé lendung, ekdom new time ot jeneke quality to asile, thik teneka quality disege. Ekdom. Sok Epson company সেইটো কাৰণে ngo salute মাৰিছোঁ। Epson company খুব ভাল। Sé aipé machine réngam, nosin aila rutok, nosin aila rutok, aipé machine réngam.